Alors la petite balade en quad Audric, c'était pas mal? C'était pas mal la petite balade en quad dans les chemins? On s'est pris un peu de... C'est pas le meilleur temps, ça. Ah oui non, c'est pas le meilleur temps. Ça pique les doigts, je vous le dis. Mais on s'est dit pourquoi pas faire une petite balade en quad dans la nuit, se balader en forêt. Puis voilà quoi, on profite de la nature à 0 degré, mais bon, on profite de la nature. Par contre j'aurais dû mettre autre chose que des Timberland, parce qu'elles sont un peu mortes là.